Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Mardi le 19 Avril. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. En premye group dimoun ki lo progranm Methadone in swiv en formasyon pour donn zot bann konpetans ki zot pou servi dan lavi toulezour. Serten manm Lasanble Nasyonal i siport demars ki mouvman Kanabis Sesel pe fer pour ki dimoun i ganny akse avek kanabis dan en fason kontrole pour rezon medikal osi byen ki rekreasyonnel. Charles Owiredu in ganny akredite konman nouvo Komiser Ghana pour Sesel, i dir ki le de pei in agree pour ranforsi korperasyon dan domenn ledikasyon. Nou vwar bilten an detay aprezan. En group 11 dimoun ki lo tretman Methadone in resevwar sertifika ozordi pour swiv en progranm ki pou donn zot bann konpetans neseser pour zot entegre dan lasosyete e dan lanplwa. Sa i en progranm 5 zour ki Departman Lanplwa, an kolaborasyon avek Lenstiti Guy Morel, in fer ansanm avek Divizyon pour Prevansyon e Tretman Labi Sibstans e Reabilitasyon. Sa i premye group ki swiv sa progranm 5 zour ki'n fer kot Lenstiti Guy Morel, Majoie. Zot bann dimoun ki pe swiv tretman avek Divizyon pour Prevansyon Labi Sibstans, Tretman e Reabilitasyon, DSAPTR, oubyen sa ki avan ti apel APDAR. Seremoni pour resevwar zot sertifika ti fer dan prezans Minis pour Lanplwa e Zafer Sosyal, Patricia Francourt, e Sekreter Prensipal pour Lasante, Dokter Bernard Valentin, parmi lezot envite distenge. Ler i ti adres bann partisipan, Minis Patricia Francourt ti dir ki i fyer pour asiste sa seremoni akoz sa i temwanny langazman Minister Lanplwa e Zafer Sosyal pour kontinyelman valoriz lenportans tou bann sitwayen Seselwa ki pe montre zot devouman, ki pe leve e pran loportinite bann formasyon ki an plas pour zot devlope malgre bann defi sosyal ki zot fer fas avek. Nou zwenn ansanm pour salye zot zefor e donn sipor zot devouman ki zot in fer. Sa i montre ki nou krwar dan zot potansyel, dan sa proses reabilitasyon e reentegrasyon dan lasosyete. Sa kolaborasyon i enn ki nouvo e nou pe depan lo zot komitman pour fer li en sikse. Zot prezans ozordi i demontre zot perseverans, devosyon e lantouzyasm pour konplet sa premye faz formasyon debaz pour prepar zot pandan ki zot ganny en lanplwa. Lo son kote, Sekreter Prensipal pour Lasante, Dokter Bernard Valentin, ti dir ki sa progranm i en linisyativ DSAPTR, ki en divizyon dan Minister Lasante, ki zot in prezant avek Minister Lanplwa. Taler mon'n pase, mon'n koz avek bann partisipan, e keksoz ki zot dir mwan zot in aprann pandan sa 5 zour, se ki zot in aprann konn zot lekor, zot in aprann kontrol zot lekor, zot in aprann respe pour zot lekor e osi respe pour lezot dimoun. Zot in aprann ki mannyer pour konport zot dan lavi toulezour e dan lavi travay. Tousala i bann skill de baz ki enportan pour nou tou e ki sa bann zenn ozordi in vwar son lenportans pour zot kapab antre dan landrwa travay. Letimi Doukli, ki Direkter Zeneral pour Promouvwar Lanplwa dan Departman Lanplwa, i dir ki Departman Lanplwa pou kontinyelman donn sipor sa bann partisipan. Nou espere ki sa osi i vin en legzanp pour bann lezot ki vreman, vreman ti ava kontan sanze. E sa group dimoun la in montre nou pour dir vreman zot annan sa determinasyon. Me selman prezan ki mannyer nou ankadre zot, ki mannyer nou asiste zot pour zot bouz pour en lot nivo, sa osi i enportan. Akoz zis larg zot koumsa menm, i pa pou ed zot. Suzanne Edmond e Amos Samson i de partisipan sa progranm formasyon e zot dir ki sa progranm in enn ki'n vreman donn zot bann konpetans pour fer fas avek bann negativite ki zot pas ladan dan zot lavi toulezour. Suzanne i dir ki i annan 15 an depi ki i lo drog e 5 an depi ki i lo progranm Methadone. Vre parey dan lasosyete nou ganny kritike bokou. Sa in fer nou ganny konpran ki nou, nou konnen ki nou ete. So, nenport kwa ki dimoun i dir, nou, nou konnen ki nou ete. Mon ti a kontan, laverite, al travay avek lasante. Akoz vi ki mon'n fer 15 an dan drog, mon ti a kontan la, ler mon kapab met mon lipye ater, e bann dimoun ankor parey mwan. Anything else ou ti a kontan azoute petet pour ankouraz bann lezot dimoun ki lo Methadone pour zot kapab... Zot vini. I vreman enteresan. In ed mwan kantite pandan 5 zour. E Mosley i dir ki zis en pti pe plis ki en an depi ki'n konmans servi sibstans e lo progranm metadone. Parey avan, ler parey mon pa ti ankor vin sa laklas, en dimoun ti pou dir mwan en keksoz ki mal, kekfwa ou ti pou deal avek arogaman, be selman la, ler ki meyer Sir Timothy in aprann nou, konmsi i montre nou mannyer pou deal ek sa keksoz pli profesyonnelman, ki ou kapab walk, ou vire ou ale, ou pa fatig ou, ou asiz ek sa dimoun, ou eksplik li mannyer keksoz pe deroule. Akoz bokou dimoun i ziz dimoun ki lo sibstans konmela, be pa nou tou ki parey. Ler mon fini la, dan progranm reskilling la, vi ki mon ganny mon sertifika, mon pe mazin antre dan mon domenn konman en kwizinyer profesyonnel. Avan sa, mon ti travay Kempinski konman en komi de, mon fer laba, mon fer pre pour 5 an. Mon ti konmans servi sibstans par frekantasyon, mon kapab dir, e apre, ou konnen, antre en zenn az, mon ti pe tous en ta larzan. La ki mon war mwan, mon konmans tous sibstans, e mwan menm, mwan, mon ti pe vann sibstans tou, sa bann letan ki mon pe ankouraz bann zenn ozordi, mon pe dir zot koumsa i pa bon semen pour ale, plito mon war zot pe travay extra hours, overtime, pour zot fer zot larzan dan plas ki zot war the cheaper way, the faster way pour zot fer zot larzan, manmay. Mon ankouraz zot ki zot fer zot larzan konmsi dan en fason onnet. Pour termin sa seremoni apremidi, bann partisipan ti sant sa sanson ki zot ti'n aprann pandan sa formasyon. E Minis pour Lanplwa e Zafer Sosyal, Patricia Francourt, i dir ki ozordi i en moman pertinan pour tou travayer dan Departman Lanplwa e osi gouvernman, akoz i annan en bon pe letan depi ler zot pe koz lo ki mannyer zot kapab siport bann dimoun ki lo progranm metadone pour zot kapab antre dan en lanplwa. I dir ki enn bann lobzektif Departman Lanplwa se pour vwar ki kantite travay ki annan e kantite dimoun ki napa en lanplwa pour kapab plas zot dan enn. Pour le moman, i annan apepre 10,000 dimoun ki lo progranm metadone. Pour mwan, ozordi i en realite, akoz nou'n koz lo ki nou bezwen fer, akoz letan nou pe regard nou bann travay enformel, i sa gran group ki dan travay enformel. Savedir, kekfwa zot ale, zot fer en pti zournen, zot ganny peye, e nou konnen, ler zot fer sa, zot pa pe pey en pansyon, nou pe koz lo pansyon right now, ki nou bezwen kontribye pour nou lavenir. Nou konnen pour dir si zot kontinyen travay enformel, zot pa pou kapab ganny bann lasistans, par egzanp, ki zot merite, si zot tonm malad. Alor nou konnen pour dir nou annan en duty, nou annan en devwar pour nou kapab target sa group, pour nou kapab fer en diferans. E sa i en louvraz ki nou'n byen planifye avek APDAR, parey nou konn APDAR avan, e nou'n dir pour dir nou bezwen met en progranm ansanm ki pran sa bann zenn dan sa sitiasyon kot zot ete, akoz enn bann kriter se zot pran zot metadone de bomaten. Vedir zot pa pe ale lo bann leres drog, lo leres sibstans. E metadone, sa son lobzektif ki ed ou reintegrate, parey nou dir, dan sosyete. Me si sosyete pa pare pour pran zot e pa donn zot sa sans, pa donn zot sa loportinite, ki mannyer zot pou kapab gannyen? Zot pa pou gannyen. So la, alor nou, nou'n target pti group, akoz nou pa kapab pran en kantite, zot bezwen i gran. Nou'n target, mon konnen pour dir nou ti le pran apepre 10, finalman nou ti ganny 18 ki ti apply atraver APDAR. Me selman sa i premye group ki nou'n pran. E vizyon gouvernman se pour nou kontinyen travay avek sa bann group, pti group par pti group, donn zot sa skills ki zot bezwen, i apel en Prepared to Work program, donn zot sa skills, fer zot konn zot lekor parey sa bann zenn in dir, annan sa konfidans e reste motive, reste rezilyan, so that zot kapab pran en lanplwa. E the beauty se mon sarz Departman Lanplwa. E mon war kantite louvraz i annan, mon war kantite GOPs ki nou donnen. Alor, ki pli bon landrwa pour ou war, pour dir, be la, la ki nou kapab fer pour sa bann zenn. E mon kontan dir pour dir i annan bann establishments ki'n come forward, ki deza enterese pour antre dan sa progranm avek nou. Serten manm elekte e proporsyonnel dan Lasanble Nasyonal in garanti zot sipor anver kanpanny pour legaliz konsomasyon kanabis dan Sesel konman tretman pour serten maladi e dan fason rekreasyonnel. Sa bann manm ti'n asiste en rankont ki Mouvman Kanabis Sesel ti'n organize Sanmdi dan kad komansman dezyenm faz sa kanpanny ki ekspekte pas dan tou distrik, enkli lo Praslin ek La Digue. En kenzenn dimoun parmi senk manm Lasanble Nasyonal ti zwenn dan Sant Kominoter Baie Lazare, kot Mouvman Kanabis Sesel, sa i en group ki pe diriz en kanpanny pour legaliz akse avek kanabis, ti'n organiz en rankont avek bi konmans en konversasyon lo sa size. E an vi ki bann manm Lasanble Nasyonal osi ti'n ganny envite, sa ti en loportinite pour rod zot sipor e demande ki travay i ganny fer pour ki i annan sanzman dan lalwa pour fer kanabis vin legal. Pour bann ki ti koze, zot ti koz avek en sel lavwa, setadir zot ti an faver legaliz kanabis. Me pour bann parlmanter, sa ki zot ti sizere, se ki sa demars i ganny fer dan en fason pli organize. Swivan i en konversasyon ki ti deroule ant bann siporter sa kanpanny e bann manm Lasanble Nasyonal. Mon annan en pti kontribisyon pour mwan fer lo sa lenkyetid bann zafer paran, ki zot enkyet bann manrmay anba laz pour ganny akse avek kanabis. Problenm se nou repran kontrol nou zanfan, nou zanfan i obei nou. Nou ki konnen lekel zanmi nou zanfan, nou ki kapab lir nide nou zanfan, akoz nou ki educate nou zanfan, nou ki grow up nou zanfan. Me konman en adilt, ou annan sa responsabilite. Ou annan sa responsabilite pour asire ki ou manrmay, ouswa lezot manrmay pa ganny akse. E si sa i arive, ou a ganny deal avek par lalwa. Bann manrmay, bann pti manrmay, annan zot ganny sa problenm kolik, pa pe dormi aswar. So, nou mazinen en pti plan kanmenm, son pti fey koumsa, i ede. Even nou kapab donn nou zanfan, dizon, petet i pa le manze. Osi, sa osi ou kapab donn dan custard, dan son porridge, anything. Savedir nou pe dir sa plan, i pa zis sa, nou pe get sa fimen ki nou pe mazinen pour detri lanmen nou zanfan, whatever. Mon konnen zot annan lopinyon ki Lasanble zis sanz lalwa e fer li vin legal. Zot bezwen konpran ki i annan diferan lopinyon ki sak endividi i annan, e zis akoz nou en Lasanble i pa mean ki nou tou nou think parey. Sa topik pou annan diferan laspe. Pou annan sa laspe sosyal kot ou bezwen kominik avek kominote pour zot met zot bann pwennvi devan, la kot zot bann pwennvi personnel i come up. All due respect, Nanette in dir koumsa ki si en pti baba ou kapab donn li. Be sa i pa ki mon disagree avek li, be i bann keksoz ki lasosyete pa pran li konman en norm. I pou les ou dir en manman, bwi en fey, ki groser fey, dan ki kantite delo, kantite ou pou donn sa zanfan. So deza, non, i pa ki mon disagree, me sa i lwen dan lefitir, avan nou even konmans koz lo donn sa konman en medikaman pour zanfan, unless it's prescribed by en dimoun ki profesyonnel dan sa sekter. Mon ti ava ankouraz zot pour zot kree en keksoz ki organize, Nelson, akoz ou pa kapab ekspekte be taken seriously, a one man show, e wi, ou dir, dimoun i siport ou, dimoun i pran, dimoun i kontan, dimoun, be oli zot? Form zot asosyasyon, ganny zot manm, montre zot prezans, so ki nou annan en dyalog avek en gran group dimoun. E dan mwan 2014, mon ti actually try to form an association on the cannabis, and I was actually twice denied the rights for building an association. Ozordi, nou sipoze get tou sa bann lalwa, gete, eski nou ti pas lalwa an zis, ouswa la nou pe persekit dimoun, lontan nou ti kontan viktimiz dimoun, nou servi sa konman en viktimizasyon ek dimoun, tou sa bann lalwa ki annan ozordi. Is it really an faz? Get lemonn antye. Is it really a drug ki nou pe fer? Are we actually doing an economic suppression? Bann dimoun ki deor, ki viv sa viv. So pa kapab fer tax, so pa kapab claim zot larzan. Are you suppressing them economically? Napa personn ki'n prouve pour dir kanabis, gouvernman pe pey en cost pour tret li. Mon pa'n tande sa, mon'n tann pour eroin. Ou konpran mwan, mon pa war kot nou kapab get sa de balans. E osi, si mon dir mon servi kanabis, zot pou get mwan konman en lofans. Me si en boug pe servi eroin bomaten, apre i pe vin pran metadonn, i deza eroin i en lofans pour servi. Apre ou pe pran metadonn, be oli sa balans dan sa de keksoz la? I nou drwa, nou pa ganny, konmdir, viktimize dan landrwa travay, zis akoz lanmor otomatikman ek en dreadlocks, zot in fini war ki mon ete. Pa neseserman akoz nou servi sa kot nou, ki ou pou bezwen ler ou fer en tes dopaz, en travayer i teste pozitiv, ou met li deor laport. Mon ti a kontan nou ariv sa level pour nou drwa. Ta dimoun i per pour demann pour fer bann keksoz koumsa. Nou bezwen lasirans sorti kot gouvernman ki, wi, sa kanpanny pou ganny drwa bouze, sa lasosyasyon pou ganny drwa formen, avek dimoun ki kapab pour express zot feelings, express keksoz ki zot pe santi regarding sa topik. Prezan nou demann gouvernman, si zot santi ki zot war ki sa kanpanny vre kapab ganny pous devan, i sorti kot nou, i al kot zot, be donn nou lasirans ki nou rights pou ganny respekte, keksoz ki nou pou dir pou ganny respekte. Pa nou koz lo kanabis ozordi, be nev kot nou, en frer dan lenz, dan iniform, pe esper nou kot nou, met nou andan. Mwan, mon en manm ki'n ganny elekte, e si ozordi mon'n sorti English River pour mon vin isi Baie Lazare, se akoz mon pou dir i annan en mazorite Seselwa ki servi, itiliz kanabis. Me selman i annan bokou ipokrizi dan lasosyete. E ipokrizi i vin dan tou nivo, lo tou laspe. E premyerman, nou politisyen, nou pa kapab ipokrit lo la. Ler sa topik i vin dan Lasanble pour nou diskit lo la, nou bezwen fer li fran e onnet. Ozordi mon en pe dezapwente kantite dimoun ki'n desann. Dimoun mon konnen ki i servi kanabis ozordi pa la dan lasal. Ou konpran? So, i pa fer sans ki nou ler en keksoz selman nou pa prepare pour met sa lepa devan. Pour MNA distrik organizater, François Adelaide, i dir spesifikman ki i pou siport sa koz e anpese ki sa bann ki'n partisipe i ganny viktimize apre. Nou mesaz nou pe anvoye kot zot, bann ki ansarz, se ki bann dimoun la in pare pour vini openly pour koze. E nou pa le war okenn viktimizasyon avek sa bann dimoun, sirtou ki la. E akoz sa en konversasyon ki'n konmanse. Me si nou konnen pour dir zot, sa ki zot pe fer genuine, mon pa pou les personn ganny oprese, akoz nou'n deza konmans en dyalog. Kont lo mwan, parey mon dir, mwan si mon trouve annan rezon pour defann zot, of course, mon pou defann zot. Fer sir ki minis avek prezidan i tande, e sa se bann dimoun ki'n eksprim zot lopinyon. Sa rankont ti al pour preske dir 2 erdtan. Prosennman, Mouvman Kanabis Sesel pou fer sa rankont dan larestan 25 distrik. Nouvo O Komiser Ghana pour Sesel, Charles Owiredu, in dir ki pandan son manda i pou travay pour ogmant bann lesanz ki pou benefisye tou le de pei. I ti dir sa letan i ti prezant son dokiman akreditasyon avek Prezidan Wavel Ramkalawan, State House bomaten. Charles Owiredu i senkyenm O Komiser sorti Ghana pour ganny akredite isi. Sesel ek Ghana ti etabli relasyon diplomatik an 1988, me sa relasyon li menm i date pour plizyer deseni oparavan, pandan letan kolonyal, ler Lerwa Prempeh ti ganny egzile isi. Msye Owiredu in dir ki pandan zot antretyen, li avek Prezidan Ramkalawan in koz lo fason pour ranforsi relasyon kot tou le de pei pou kapab benefisye. En tel posibilite se pour annan plis ansenyan Ghanéen pour vin travay Sesel. We do have about five Ghanaian teachers here who are contributing, you know, to your economic development. Again, we plan to increase the number of teachers, you know, because the president thinks that it would be good if this is increased. So that will be part of the agreement that we are seeking to establish with Seychelles. We already have about five agreements with Seychelles. We have one on the general cooperation agreement. We also have an avoidance of double taxation agreement with your country. A visa waiver, you know, Ghanaians don't need visas to come to your beautiful country. Likewise, yourself, you also don't need visas to visit Ghana. Again, everybody knows that when it comes to the fishing industry, Seychelles is a pillar. We have an agreement where we can re-export, you know, some of the tuna fishes, you know, to the European countries. So far, it's going well. O Komiser Owiredu in mansyonn sekter tourizm, ki'n dir Ghana i kapab aprann bokou avek Sesel. COVID, you know, dissipated the economies of countries that relied so much on tourism. And based on the boldness and the leadership of your leaders, your president, now we've seen, you know, the resuscitating of the economy, people coming in, and then that sends confidence that now you've opened up, now you've dealt with the COVID situation, so people are gradually coming in. So far, it's been good. I want to take this relationship a notch higher, you know, to try and help, you know, help each other. There are some things that I've seen that once we discuss with your authorities, we would formalize them. Then we see how we support each other. O Komiser Owiredu in osi rankontre Vis Prezidan Ahmed Afif e Minis pour Zafer Etranzer, Sylvestre Radegonde. I ekspekte rankontre lezot o zofisye gouvernman e reprezantan sekter prive. I pou baze Pretoria, Sid Afrik. Lapolis, dan son kominike, in raport lo serten bann lanket ki zot pe fer an se moman. Sa i enkli en lanket kot gard in ganny blese letan pe entervenir dan en lensidan ki ti ganny raporte e plizyer diferan ka vol ki annan ki'n pas devan lakour. Lakour in rimann de sispe, en zonm 26 an ki fer louvraz kas ros avek en lot 36 an ki'n fek ganny termin son lanplwa, pour en seri sis lofans kase, antre e vole dan batiman, ki enkli biro gouvernman, lekol, lopital e legliz. Sa bann lofans in ariv Grand Anse ek Baie Ste Anne Praslin, osi byen ki La Digue, ant le 11 ek le 14 sa mwan. Sa de sispe ki orizinalman rezidan Baie Lazare e Grand Anse Mahé e ki ti pe tanporerman reste e travay lo Praslin, ti ganny arete sa Sanmdi le 16, apre ki biro Fon Pansyon Praslin ti ganny kase e serten propriyete ganny vole ladan. Lapolis pe osi fer en lanket dan en lensidan arive Reef Estate granmaten ozordi, kot enn son gard in ganny met 10 pwen zegwi lo fron e en lot in ganny dimal dan latet, maswar e dan lanmen, swivan mannev pour aret en zonm kot en lakaz, apre ki lapolis ti'n ganny apele pour lasistans. Dapre rapor, sispe dan sa ka, aze 27 an, ti servi en marto pour reziste e anpes li ganny arete. Dan sa lensidan, sa sispe ki li osi in ganny dimal dan labous, ti pli tar raport stasyon lapolis Anse Aux Pins kot in ganny arete, egzaminen e apre resevwar latansyon medikal. Sa sispe in ganny anmenn devan lakour mazistra apremidi e in ganny rimann pour 10 zour. En madanm 40 an ki reste Anse Nord 2 e ki ti ganny arete Vandredi le 15 sa mwan, in ozordi ganny sarze devan lakour mazistra pour trwa diferan lofans vol ant le 1 Fevriye e le 14 sa mwan. I ti vol 600 roupi dan en laboutik anvil, 12 000 roupi dan pers en zonm e vol en lot dimoun 4 000 roupi. Apre, i annan sa de sispe zonm sorti Beau Vallon ki ti ganny arete pour lofans kas loto e vole, vol kont touris e posesyon zouti ofansiv ki zot servi pour komet zot lofans avek, ki'n repas ankour ozordi. Enn sa sispe in formelman ganny sarze pour lofans kas loto e vole, tandis ki lot in ganny sarze pour posesyon zouti ofansiv. Delegasyon Sesel ki ti partisip dan Seychelles Fashion Week Dubai le 16 mwan pase, i dir ki sa aktivite ti en bon leksperyans ki pou anmenn bokou loportinite pour zot. Sa delegasyon ti konpri sis designer, 18 mannken e en artis makiyaz. Se le 16 Mars mwan pase, kot Jubilee Stage Dubai, ki en lekip mannken sorti Sesel ti demontre koleksyon bann designer lokal e enternasyonal. Sa levennman ti pe reprezant lendistri lanmod isi Sesel, kot bann designer, amater konman profesyonnel, i zwenn ansanm pour demontre e promouvwar tekstil e akseswar parmi lezot. Pour sa lannen, ti annan kat designer Seselwa e de sorti aletranze, akonpannyen avek en lekip 18 mannken Seselwa e en artis makiyaz. Juliette Zelim, 37 an, propriyeter Casual Seychelles, ti parmi enn bann designer lokal ki'n partisipe. Son tenm ti lo valer azoute ki ti pe met bokou lanfaz lo lanvironnman e verdi Sesel. Tou ti konmans apepre 4 an, 5 an pase, ler mon ti'n retournen sorti mon study Lasin. E mon ti zwenn Msye Karola, ki ti pe toultan demann mwan, be Juliette, akoz ou pa pran par dan Seychelles Fashion Week, i en loportinite. Prezan toultan mon santi mon okipe, mon pa'n ganny sans partisipe. Be apre COVID in vini, nou'n ganny plis letan pour organiz keksoz, mon dir, why not? 2021, mon pran par dan Seychelles Fashion Week. Ti en challenge ki mon pran. E mon aprann bokou keksoz. Par sa, in donn mwan sa loportinite pour mon kapab ganny swazir, envite pour al travay, pour al fer Dubai Fashion Week, pour al partisipe konman en designer Sesel. Isi, the fact ki mon koleksyon ti'n deza partisip pour Seychelles Fashion Week, ki ti an Novanm 2021, mon ti pou pran sa menm sa koleksyon pour mon al avek Dubai. Ki mon fer, se ki toultan, konman en artis, konman en designer, ou trouve pour dir i annan keksoz ki ou bezwen improve. lo ou bann travay. E pandan sa 3 mwan, 4 mwan ki ti reste, mon'n pran letan pour mwan improve lo mon bann design. Fer li get en pti pe pli byen, bann detay ki mon pa ti ganny sans fer oparavan pour Seychelles Fashion Week, kekfwa akoz letan ti tro kourt, e mon'n ganny sans fer sa. Bon, konman preparasyon avan ler mon al Dubai. E i annan sa bout fundraising osi, kot nou'n kolabor avek Maison Marengo, ISPC, lezot sponsors ki'n la pour back nou up, pour nou kapab fer sa trip en sikse. E osi bann models ki'n vreman osi en sours lenspirasyon, mon kapab dir, akoz zot ki pe al reprezant ou lenz, ki pe al met ou lenz, konpran? They were very, very, ki mannyer dir sa, excited pour aktyelman al lo catwalk pour met ou lenz. E mon byen satisfe, mon satisfe an zeneral. Fwa ler mon mont lo stage, ler i kriy mon non pour konman sa designer, konmsi mon santi mon en pe numb, konmsi zis mon pe marse. Zis mon pe marse, mon mont lo stage, mon fer alo. Apre, akoz i en keksoz ki pas ase vit, ou kapab mazinen en lorganizasyon ki ganny fer pour en event 3 mwan, 4 mwan davans, pour zis 1 erdtan. E ou konman sa designer, ou pe mont la avek ou koleksyon zis 5 minit. Konpran? I en pti pe emosyonnel tou, konpran? E mon krwar sa ki'n fer mon santi, pa santi nanryen, annefe, me selman ler ou sorti lo stage, ler event i fini, ou santi ou konmsi en loner pour ou, very proud, konmsi ou'n kapab reprezant ou pei, reprezant ou brand, ou lekor. E tou bann dimoun ki par deryer, konman mon team, bann dimoun ki'n koud, bann sapantye, konmsi tou dimoun an zeneral ki'n la konman sa sipor, the background, konmsi i en plezir, konmsi pour reprezant zot. Juliette i azoute ki zot ti fer fas avek serten defi, me sa pa'n anpes bann mannken pour reprezant son mark. I dir ki sa levennman in anmenn bokou loportinite pour li konman en designer. Backstage, nou ti annan en lack of models, akoz nou pa'n kapab pran bokou model pour mont avek. E sa i kree en pti pe hectic. I hectic the fact ki en designer pe servi 10 model e i annan posibilite ki i annan de ou trwa sa model pour dan sa group ki'n lo catwalk avan ou lot designer i antre. So, sa bann model la, zot bezwen vitman tir sa lenz, remet sa enn ki zot pe al mete pour al lo catwalk. So, it was very hectic backstage. Sanze, desanze vitman, i annan ki menm bliye met kravat or something. Konmsi bann keksoz ki, bann pti detay, me selman ki nou'n bezwen fer fas avek. At the end of the day, it came out good. Pour mwan menm, in donn mwan loportinite pour fer kolaborasyon avek sa trwa designers enternasyonal ki ti pe partisipe. E in osi kree loportinite pour, why not, partisip dan lezot Fashion Week ki pou arive dan lefitir. Me pour tou sa la arive, i bezwen annan mannken pour abiye dan sa bann lenz devan lodyans. Rania Tambou, 25 an, e Michaela Jean, 19 an, i de parmi bann mannken ki ti partisip dan sa levennman. Mon leksperyans ti en bon leksperyans, ti enn ki nouvo. I pa parey bann lezot fashion show ki mon'n ale oparavan. Tou sa i diferan, ou aprann en keksoz nouvo. Usually catwalk, bann catwalk ki mon'n al lo la, i enn ki ou desann drwat, ou pa fer bann, konnen, konmsi ou pe poz la, la ou pe zwe, konmsi ou pe zwe lo stage, konmsi mon kapab dir. Bann challenge ki nou'n rankontre, i ti plis konmsi kote makeup. Nou ti annan zis en makeup artist ki ti avek nou. So, nou ti war nou kot nou bezwen ed kanmarad, sirtou bann ki pa kapab fer makeup. So, letan ou fini makeup ou lekor, ti bezwen al makeup en lot. So, ti fer nou en pti gin, pa vreman retar, nou ti annan letan, but selman letan ki nou ti'n dir nou pou fini ek tou sa la, nou ti ankor war nou pe still fer. Loportinite ki mon kapab in anmennen pour mwan, mon pa vreman, kekfwa i pou fer li ki pou vin en levennman ki pa zis la, in aret la. Kekfwa nou pou al ankor, mon kapab dir, letan zot in vwar, zot in enterese, kekfwa zot pou envit nou ankor. E osi, in entrodwir nou avek lezot dimoun. Donk, i pa zis en loportinite pour mwan, me osi pour bann designers osi. Ki ti en pli gro leksperyans pour mwan, kot mon ti pe partisip international. Letan mon ti ariv laba, mon ti ganny stage fright, wi, selman mon zis go with the flow and mon enjoy the moment. Training ti en pe tough. Dan en semenn nou ti train de fwa par semenn, annan de ler en fwa par semenn, but nou ti train for 2 or 3 hours. Nou ti ganny zis 15 minit poze, akoz nou ti bezwen focus lo nou training pour nou kapab fer li pli byen. Backstage ti en pe, mon kapab dir nou ti anba en ta presyon lo kote sanze, sorti dan en lenz, sot dan lot lenz, fer sir nou annord, fer sir sa lenz i byen lo nou. Apre fer sir nou make-up pa mess. Mon'n sey mon mye pour mon fer li pli vit posib ki mon kapab. Pour mwan, in anmenn en gran loportinite, konmsi ti mon premye fwa ki mon'n al abroad, konmsi pour fer en keksoz pour nou pei, konmsi. Tousala in vin en realite apre ki Lenstiti pour Kiltir e Konsey Nasyonal pour Lar ti pe rod lide pour bann aktivite ki kapab ganny fer dan Expo 2020. E sete la kot Terry Carola ti propoze anmenn Seychelles Fashion Week Dubai. Depi ler nou'n fini Seychelles Fashion Week 2021, Novanm, nou'n konmans travay lo sa proze ziska Mars. E nou'n fer plizyer fundraising activity. Anmenmtan nou ti pe train nou bann marmay pour zot kapab al fer sa fashion show. E i ti ase konplike, lesans ki tou marmay ki ti bezwen partisipe, zot ti bezwen annan 18 an, zot ti bezwen fini vaksinen. E sa ti met en pe presyon lo nou kote, akoz pa tou marmay ki ti anvi vaksinen, pa tou marmay ki ti annan 18 an. E nou prezan nou ti bezwen fer parey nou ti'n fer avek Seychelles Fashion Week. Se recruit bann freelance models ki ti enterese pour ale. So nou ti fer en lapel, apre nou ti ganny nou bann freelance model, nou ti met zot ansanm. Bann prosedir COVID, nou ti bezwen pe fer nou bann PCR test avan nou al lo stage, e sa ti en issue pour plizyer dimoun, me selman nou ti bezwen fer li. Pour bann dimoun ki ti pe get li dan lakour, zot ti war li en show vreman fantastik, akoz zot ti pe enjoy the show. Me nou, nou ti vreman, vreman anba bokou presyon. Lefe ki nou ti pe run en show pour televizyon at the same time, e apre nou ti bezwen fer quick change dan backstage. E zot pa ti war sa bann presyon ki ti pe arive, me selman ti annan kantite presyon lo bann marmay, kantite presyon lo bann designers, akoz lefe ki nou pa ti pe fer the show dan en catwalk proper, nou ti plito lo en stage, me sa stage, Jubilee Stage, ti donn nou sa marketing ek sa vizibilite ki nou ti annan pour lans Seychelles Fashion Week. Msye Carola i azoute ki sa levennman in anmenn bokou loportinite. Retonbe from Seychelles Fashion Week Dubai, se ki mon kapab konfirmen la ki sa levennman pou ganny fer tou le lannen Dubai. E la nou pe travay ek en partner, Runway Dubai, e lezot dimoun ki'n pran kontak ek nou apre sa levennman, ki nou ti deza pe koz ek zot avan ler nou mont Dubai anyway, pour nou kontinyen fer sa levennman. E zot in konmans anvoy nou bann dosye, bann costings, konbyen i pou kout nou, e ki the way forward pour nou kapab organiz sa levennman tou le lannen. E anplis ki sa, nou'n deza konmans ganny bann lenvitasyon pour bann designer lokal pour al pran par dan Runway Dubai ek bann lezot mannken Seselwa ki nou bezwen fer odisyon pour anmennen. I annan plan pour Seychelles Fashion Week defile lo Praslin e La Digue a lavenir.